Ddim yn hir yn ôl, roedd y cylchrau dŵr yn rhan ni o'r byd yn gweithio'n iawn ar ei ben ei hun. Byddai'r glaw yn suddo'r ddaear ac yn ffeindio ei ffordd ei hun un afonydd ac allan i'r môr. Ond fe ddechreuon ni newid ein ffordd o fyw. Symudodd pobl i fyw mewn trefi a dinasoedd. Fe adeiladon ni garffosydd a phe bella i gludo'r dŵr budur o'n cartrefi er mwyn cadw ni'n iach. Ond fe adeiladon ni ffyrdd, palmentydd, llefydd parcio ac adeiladau dros y tir glas. Nawr, mae mwy o ddŵr yn llifo'n syth o'r tir caled yma un carffosydd. Mae angen pwmpio a glanhau pob diferyn. Mae hyn yn ddrud ac yn defnyddio llawer o ynni. Nawr, mae'r hinsawdd yn newid. Mae'n bwrw glaw yn drymach ac yn amlach. Weithiau, nid yw ein carffosydd yn gallu ymdopi pan fo hyn yn digwydd. Mae hyn yn gallu achosi llifogydd mewn cartrefi a strydoedd, a llygru ein afonydd a'n moroedd prydferth. Nid yw adeiladu carffosydd mwy yn mynd i ddatrys y broblem, felly dyma Glawlif.